Assalamualaikum teman-teman, kami dari Mahasiswa Apoteker STN Angkatan 39 akan memberikan edukasi etika batuk yang baik dan benar. Yuk, simak videonya. Halo semuanya, di masa pandemi ini sudah tahukah Anda apa saja gejala-gejala dari COVID-19? Nah, berikut gejala umumnya: demam, batuk kering, kelelahan, nyeri tenggorokan, flu, mata merah, dan diare. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan saluran nafas jika terdapat gangguan dari luar. Nah, salah satu cara penularannya, batuk biasanya melalui saluran pernapasan. Misalnya, pada saat kita batuk atau bersin, akan mengeluarkan percikan cairan yang mengandung virus atau bakteri. Bagaimana perasaan Anda bila ada orang yang batuk sembarangan di sekitar Anda di masa COVID-19 ini? Sebel, ilfil, emosi, atau biasa aja? Nah yuk, simak bagaimana etika batuk yang benar. Demikian edukasi etika batuk yang baik dan benar. Jangan lupa share ke keluarga Anda, teman-teman, dan orang di sekitar Anda. Semoga bermanfaat. Saya Arsnawati Habra. Saya Mustika Bontong. Saya Darlina Korain. Sampai jumpa.